Kumusi kwa lunakhu lwe shalelo program kena nikulembe ni lase Darius umwana omugobero umwitsukhulu Kalisiti ndikhukhwila paka ndi nomugeni lunakhu lwe shalelo era alangibwa Imike. Imike nga khuli khutsa mumoni enga nombolera khuli ni kimyenya kibili no musi oyoyo Mr. Bwasha. Alenga nekhurere sirebo. Waliwo album isikhemo tekhatekha namwe mwimbila atwela namwe mwikata busa mwembakho kumwenya mutwela twela mwamala mwarurayo. Is this a duo? Nga nasire mu luzungu. Yes. Mwimbila atwela nge group namwe. Yes. Nimba ni Bwasha, it's kunajiranga kute duo, yani I think it's the only duo in Eastern region. Wow. We have set up what we call BT Stars, Okay. Bugisu Talent Stars. Hey. It's a group of 4 people. Mulimo ese Imike, mulimo Bwasha, mulimo DJ Polo, mwaba mu Peter Wide. So ziza kubezaga ziduo muza kuwulirizaga Imike Bwasha, Imike DJ Polo, Imike Peter Wide oba si kyekyo fesizana. Yes, like right now kuni gumwenya gulukutulanga gwe BT Stars of Bugisu Talent Stars. Yes, kubanga baluma bati agali awamu ge galumenya gana kuwambaganira honga ne kunini se Bugisu kwimbe love songs zirimu message, kwimbe gospel songs ziri kuwamba ku myoyo gy'abantu. Ekyo nyono kyesi planning. Now actually idea yenda inabe kuba for a long time butwera abe bwakoranire especially mu bembi bamasabo butwera abe mbamuta buli muntu akana yeme yengene ne nomanyire nga hekwe sebo shekubonera nga shesigiri abone sigiri yiyi nga abusiremo kamanda kali atwera kamanda ako kaburukha bulayi nga arusiremo ejanda litwera walira aside lye mali yongene mundekhanga tsibili lisima. So khule nga bamasaba khuli nikhuwambanira atwera Imike ngoli nilikono lilayi wenze Bwasha nayo li nilikono lilayi mukate mukhole sindu sisi sibalasho sina appreciate asanga nekubuleti chakola na just in 2 weeks or 3 weeks. Kwama kwa bringing love a duo. Bwasha ni DJ Polo, Bwasha ni Imike, Peter Wide, kulimoni mawanda naye. Yes. Chitu chino chaninire nabi nga wabone ni Facebook page bantu bali kwita bachinacho kulikulu kinga so beautiful. DJ Polo ni Imike kunimwego kwa sipa ni DJ Polo. Time ingine ndabona kumwakhane kutandika isizule ndikumakola tsakutabulakari nga nga chitu chiraina era kiza kuyima kubanga agali awamu ge galuminya makekule kuwa dawe. Nano kwandika music huo music nombe muwandikizaga indi omusanyufu nabi kubanga wala ipe talent ino music wose bere muwandika ate naza nimba. Nenga ate bere batu bamusimba kala no right now nafuna help batu people have come in bahandika zinyimba baleta storyline. DJ Polo I like a starting nenga he can compose and bring a beautiful storyline. Wow. We can write our songs. So kata ano majesi ganonga gambagana. Wait, Mbale is going to shine. Eastern is going to shine. Indeed, it is going to shine. Eastern, Mbale, byosatwera. Byosizana. Kusuda luma saba lwefe kuleke kuimbiza ga Luganda, uchiri kumanya Luganda, ulikulwana naloleka kuimba lulomo lwefe. Wow. Ne lutunde ko bambi. Sajida tumta ule danga wimbire gospel mta that yes ilomo yowele yalomireti. Nga nimbire mwinya golabu mta that kana kugana na kuva kuti. Nga kwame kutoba kola nabi yes umutawulire kwiwulire lulimi lwefe bambi. Yes. That is nice. It's nabone bitsirirwa bilayi nabi ate namayire ndi ngani khusiri basoleri kane khubenga khubyolereza. Yes. Ari imugeke nga nekhurebe sina sikhwawula khubembi ba gospel babandi. In fact actually khutandikhile khusonga ya iwe we rankinga khumubembi besikuka sina olumwembi wesibala wimba message namwe olumwembi wa gospel. Nasimire nabichitebo kyo era nga na idea yesinza kuleeteze mu bayimbi bosizana. I'm a message singer nga nabuli mutachulire indi message singer indi omuntu wayo message lochina bantu baluma bati I'm a gospel artist, I don't sing love songs. Naso kidiyanga kuitaga kuimba love kubanga the greatest commandment is to love. Indeed. Kata nanga kuchikuimba ku love. Then what are we preaching? That's why I can say I'm a gospel singer, I'm a message singer. Yes. I'm not a but enyimba zensi. Tatuyimbira nsi. Kuimbira batu bawulire. So I'm a message singer. Mbere mwenya akabake guganika gospel nepaka messages za kuba mwenya agweza kube touching. For example, mwenya na budwale gwesikwimbile, umuseza azile kuvaibinga omukasi umukwalike, nasitikinga kuside ye kugumisa bajelema bakwalike, bakimalagamo lugosi kugana buli muntu wezile dawe. Kwimbile ku gender love song. Iku ni bwasha ili kwogesa ingana hagati, era omuntu nga biwulirizire kapo it feels happy. Kwimbile mwenya ni DJ Polo ati lile salyanda bela alikubita enzira, lile salyamudya achala kwewosi. It's a storyline ilinga a parable. Ekimensa kino nyawadi oti kuyigisa abantu bakiri kumanya kolerera bakana bakulimiba batu kyakwogesa isomero, maybe nga nigombera omukana akuti nyala naza na creating a report naganikani naye penako kino wa creating a report ukaganana n'omukana kubanga aliwo bakikumanya bintu bino ke babisomesa. By the way, wigombera omukana mwolerero tye, some people don't know. Anga wawulire storyline pene mezi muleboneza batakulomba mezi nengaka negombera omukasi namuwa katebe ngekale amala aleyinga manifesto ye namuwulirisa. So the conclusion of the whole storyline of Lilesa, we came together nga wasire mwanya gw'obwasha kugende wamafesizana kuba oli wose kikuwalabu ikapera omwe nebala. So it's a message. Sing about gospel ingo mwenya gwengo. I'm telling people that we are going back home. We were from the Garden of Eden and we are heading back to the Garden of Eden. So kuli ni kwitekateka buli mutamanya ati byoseza nabyekola bino oba kuli ano mu masanyu, nenga bakulomera bati buli kyesuukola manya oti kiwaweere kitiibwa. Kumanya kuti kwakasanika nenga kugenda kwira yengo in the Garden of Eden. Niyo kyenamanyisa ni mwenya ingo kutuufu. So I'm a message singer niyo kinza kunza ulani bayimbi. Okay. You are a message singer. I'm Emike is a message singer. Response yo nakikanire na bishenjalo nayo abantu barashinga ko send umwimbi wa gospel wera mu bracket yeyo ari umuntu waba limited kuba talent by the silini limitation itawe ngawabelo ni talent kirambise ku touchinga every aspect of people's lives kuba kubira mu bukhwale kubulimo ni biyangafu unyala walekera bakirema unyala walekera basani ingeli yakuwambamo umukerema. Yes, so I support you, I side with you on that matter. Thank you so yes, are going forward hengana ikhurebera na waliyo umwimbi oba umuramyenya yesisi wabonera khwalomori ngana efanekho ng'omwimbi yoyo mubembi besikhuli nabo abahambirire na this industry for a long time. Sinakho examples tawe ne wamanya omundi siwekombakho mwikunda muno. Endo in fact hesibombese isirere mu Elgon region. Elgon region waliyo omwimbi siwekombakho. Yeah, nigomba kubambi. Nigomba ko omukano ebalanga bati Esther Nakayinze. Okay. She inspired me so much. Mwana ule mwenya gwali iwe niyo wele wangu wele. I liked. Wow. She sings so nice. Okay. Yeah, takiseera kyolere nabyo na ninaye nga nembamanyisa ekyalo kye kulukuddeeka ni Esther Nakayinze. Wow. Bamasaba basilindire. Bamasaba bakikuumirire kuli mudwonenga Esther Nakwigomba nabi. She inspired so much. Amalemba mwenya gwala simawela sinzamisa. So she inspired me so much, plus others, but Esther Nakayinze inspired me so much. Esther Nakayinze niyo standing out. Yeah. Okay. Ali awo nga kwambilewo plan so itse burangisi mu music awards fana tsiriena wibona waina mu myaka kirano akaba nga kumwaka kuno kuwa ho wibona yena. Mwaka kuno kuza kuwa kona habone bitu bigali nabyo basale. Mu myenya. Ingana nimbe mwenya guno. Ingana kwimbe myenya gino. Ginoge batuloki girimu message. Yes. Ingana within yakuza kuwako. Inga message ye ili mya jefe yano gabulu umunambali. Kuluma saba isiza kagwabuka. Uganda yo season atenga chikuza akola. Yes. Chizakola, we want to leave a legacy behind. Ngana kogese batu kuti bayimbi bani kupassing a message. Keli kwibona keli kuba pride kubangoli ni talenti wabulengana minya jino ji inspiring batu. Love songs inspiring batu. Minya jirimu message iri kukwisa yengo ji inspiring batu. Yes. And it's going to happen. Amen. Nabona simutsatandikhile khulila atembukanayo khuli khubanga khukilyakhana ne khefukirise umasaba mutwela babili abenga akhwesakho akanikhekho nomukeni wase lunaku lwesho lelo ndi nomukelema Imike kano birira khu 0 6 5 2 7 5 6 85. Iyo niye MTN yeffe unyala wabirirakho wabanga unzakanisa khosima likono lyomukelemo oyo kimiyaka esinama khupilakho nga ingo kujende nikikindi umukelemo oyu emba ariena muwamakesi sina elosela ario namwe ashusemo sina 0693275 383 birira khubwene okhwo ukhwakanisa sishambaso showo khu music atwela na buli sindu sisi imike khakwasaganyakho. Hello Umasaba. Yes, umugobero wa sha sorry na Ivan. Bwashele bona. Okay, wakisimile. Amina. Nasimila Ivan ukhwame bugobero. Kale wandayese. Hello. Hello. Umasaba. Wahambile mahonje Bakari ukhwame bugeme mbale. Bakali bugema muriena shalelo. Bugeme khuyibata khuyibalayi. Bonandi nomukeni yimike. Umukeni yimike namuwulile. Anasimile nabi lidobozi lyelyese mbalo lilayi nabi. Wanyala khusima. Elele mwagila ndi ikhale yongele ni talenti yoyo abenga akhola tsikolaboni yabindi beburansi bobo. Kubenga na kupromotinga lumasaba lubenga luchenda tuje wawe. Wewao. Kale kale nalamilenga mahonje Bakari nebugeme mbali. Nasimile Bakari. Kale kale. Ipulani yekhuba nga bakulisa lumasaba era niye ng'eneyo isi balikho nga BT namwe BT yes nga BT Stars sitsililwa shabwe sikhulu shekhuba nga bakendesa lulimi lwefe lumasaba. Era ewe unyala khuba nga usupportinga mungeri yosi oba ufollowinga channels tsabwe khu YouTube oba ukhola sindu shosi bakhwakanila. Tsindakha nabone tsitambo eli 12 tsongene khuba nga khola khungaki khwanyanga tsisesaba tsolunakhu lweshelelo hengana imike mundakha nga khasokhukhanikhe nino yino khumalilisa. Hello. Umasa. Yes, ikusoba muriena kuka. Wanyala khurekeresa. Umukeni wose shalelo ali imike umukeni mamwana myenyawe kimiyake wamasaba ke message. Amina. Nasimile wandayese. Alitsisimu natsikale okhengana ingobolele isumukelema imike wawulile bo bamasaba hebasima. Ate abo bali batwela khubandu bakali nabi babarekeresele basima music wowo. Ali mudengana khubolele mudaikandu then umalo sibule khokana bandu bakhukhebulile bariena nga nyanga wabele warurire khokana ukholekhe sifani sina oba legacy sina inyuma. Legacy esingana khuleka enyuma. Ana legacy yaba tukunganikizagako bati yabawo omuyimbi. Nomuyimbi yabemba message. Omuyimbi yabemba bitu birimo. Umuyimbi uli social na buli muntu. Umuyimbi uli low to the ground. Yes. Why? Because God doesn't want pride. Inga nikuleta omuyimbi ku map, uli ni talenti atenga kebonada. Yes. Kubanga ba talent stars basinga bagali. They have pride. I'm not concluding it nenga nikuchiloma. Nenga imi niyo omuntu wesiwolela inyanga yose. Ate niyo omuntu uza kuimba message kubanga efugirisa where IP talents. Yes. Kale ilikuza kujenda iza kolesera message so kinachanza kuleka enyuma habawo omuyimbi bati imike. Nengaba omuyimbi down to earth. Niyono chesiza kuleka enyuma. Wow. Oba nekyesikusubira kuleka enyuma nga BT Stars, BT Talent Stars kubanga mu group ino kawo omuntu wibona dawe. DJ Polo is down to earth. Washa, are yes. Down to earth. People. Look at Peter White, he's down to earth. Kale group ino ke ilikugwa dawe. Yes. Ilikwima sirako mawanda, he's down to earth. Ilimo batu bategeeru. Kale kugana kuleka legacy yenyuma. Batu bamasaba bayinyuka. Era bakola kitu kirayi era message yabitamu batu. Amina. Amina. Uriyo imihengana ukanikhe bigambo byo bisembayo umalo sibule bamasaba nabone tsindakha tsili khutabula khungaki khwanyanga tsisesaba ate omukelema we kamakhuwa aliyamba khukhwingila ana nabenga naye akanisa. Ya inomba welape bulamu. Inomba wele ape sisambo zindayi, nomba wele ape kuwuliriza, ingana ape buwangazi, kubanga kwamufugilisila muwele buli chintu chose zanakijenda systematically. Inomba wele anjedeka tulako kutulaka dawe. Mbeni naye zindalo zosi zana nyalise kuwelesela message yole mubatu biwe. Wow. Nasimile imike program kene ni kumulembe yeluna kulwesha lelo yama khubonekhere Darius umwana omukobelo niyo wama khwakanisa khukhwama khubalaza paka khuluna khulwesha lelo lwekharano elembuke ikhe khulomendi isendi khwilayo mubakobelo bashase nakhulekhere wela alinde paka khuluna khulwa balaza isabiti yitsa mube balayi.